sebuah pesawat latih jenis TEK-6 P2006T dengan kode penerbangan PKIFP milik Indonesia Flying Club jatuh di lapangan Sunbase BSD, Tangerang Selatan, Banten. Pesawat diketahui jatuh sekitar pukul 14.30 waktu Indonesia bagian Barat. Petugas kepolisian dan Basarnas yang tiba di lokasi langsung melakukan proses evakuasi para korban yang merupakan pilot, penumpang, dan engineer. Ketiga korban berhasil dievakuasi pada Minggu sore dan langsung dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati. Menurut salah satu saksi mata, sebelum terjatuh pesawat sempat oleng atau berputar-putar selama kurang lebih 10 menit. Pesawat pun akhirnya terbang rendah dan terjatuh menghantam sisi pinggir lapangan. Dekat Teleskop masih jalan, pas dekat McD udah oleng, muter terus sampai depan, nggak lama langsung bawah nusuk. Oh, berarti sebelum jatuh pesawat itu sempat muter-muter di atas McD, muter Pak? dulu di atas McD, semakin bawah, nggak lama langsung bawah nusuk terus.